Manipuri ki yelhomi simbu kanjana na ba lamdam asida su ILP chana halagani haina Union Home Minister na thajaba pirakle haina Chief Minister N Birena fongdokre. Manpack ki pungyang khai gi sintha lepagi khongjang na mahusagi punsida chauna kaiba pikre. Puari ki tangka kayada India government na tawgani haina thajaba pikraga namthak tawkhibagi thodok kaya laikhrabani haina Manpack ki co-convener ningthauja lanchana haikre. Awang nongpoki state pumbada CAB ki mayokta khongjang sangsilinga icharekta CAB parliamenta puthokre. M Suziribam District Committee na su neso ki khongjang sagoladuna hayeng ayuk pung 3 dagi pung 12 gi total shutdown lauthokre. MPSC na lauba Manipur Civil Services Combined Competitive Exam 2016 asigi asum sumda sing CBI na thigalaba matungda chana handaba amadi exam asigi answer script sing re-evaluation tawbiram labadi hena phagani haina mai pakraba candidate singi parent guardian singna fongdokre. CAB ki mayokta Assam da su miyam na khongjang sangsin khre khongjang loi singna lambi retire mai thaduna lambi thingki. Indian Bodybuilders Federation IBBF ki makhada laiba All Manipur Bodybuilders Association ambana sinduna yankhai ga nipalak suba Mr Manipur 2019 ngarang Khumal Lampak ki multipurpose indoor hall da pangthokre. Sanaroi singna lamdam asigi mai purokpa ngamliba asi lainga ki mateng na nate sanaroi singbu nungsibiba organization kaya gi hona jamani haina Cabinet PD Minister Karam Syamna fungdokre.